Sindi mane more cover gore ne no gore. Indi ei goda de. Charger no ekkan di. Ene dubo de, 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 de. Mun no dege de. Hojolo guri de na. Akka ola ni de. Indi dege. Adubo do dege, bej odolot tulile adubo yo no debo. Ei senekke golle te dege debe. Ekka ye ole no debo, sirebo habong habong oi de. Bana access dibar nidegong, back out guri dong. Hi sedu? Live an clear age ne ekka. Oh, hi sedu live. Ella, ayo, do kanyo. Na, live clear. Tahole sen thik gori do. Ei se matto maicche sen. Ta juju bekkunore. Te benne benne edo baredi no nigilong mui. Baredi no nigilong jogon hakkon porjonto mane yoga exercise guribatte jangor mui. Je yoga exercise ani nahi amar health otte he te ek gurinei upokar aide. Te ikkunu idu hono bej hard yoga niyo no gorong. Te jeni nahi bej gurinei je sciatica, jora jori sulon, mor ole sangadik jora jori sulon nei aide. Sen te ekka yoga mane mui priority dong. Yoga gan mane sen te ekka daily ijebe gorong aide. Te bej gurinei olode benne hali pede juni yoga guri parile ekku gom loge ekku somoi di ai. Te mui do daru dormo jo prai no lagile no hang aide, lagile hintu daru dormo hang, prai hom hang. Ei bangedi adubo mor bol hara helade jagulubot gojje. Hintu doctor degene hono relief no pang. Te loge homor bo do mor ek pura ede pili elo aide. Hintu daru dormo no hei bade jo apatoto ejo song Bhogobano ashirbade, bekkuno ashirbade. Ejo song jo thegi agon ni aide. Te sante jai hok, bej deri no gurinei hoyekkan yoga posture, yoga exercise mui guribatte jangor. Je yoga asonani ba je yoga posonani ek gurinei mane upojogi hamot joi aide. 18 bojor hoite uguredi jiddur boyos age bekkune iyeni try guri paribe. Sigon guroguneyo paribe, osubide nei, tarao paribe. Hintu mainly olode ibedi lagede olode je guro delot pojjoni jora jori suloi, homor paja suloi, taratte mane ei yoga obbechan guribette jangotte ai de. Te mui do hajak gorot gorong o gorong, te loge mor jidukkun nahi hotte subscriber agon, taratteo mane iben ekkena sujug, tarare ekka mane inspire gorongotte ai ei iyegan guribette ai de. Ei yoga obbecchani daily gorot mane guribette ekka inspire gorongor. Jai hok, bekkunore juju hone start guri sagor mui. Te firstly ami jeni nahi essential seni guribonge ade. Ekdom normal-ottun duri jebong. Ere tene dele guri. Iyot je jora jori gun amar sulon age, seni mane iyeni ek puro upokar oide ai, iyeni je jora jori agon, sigun sulele mane seni ek puro upokar oide ai. Ere straight gurinei homor angilo ragede, ere gorana. Ei janye guri prai 50 bar, 100 bar gurileyo hono osubide nei. Jedok icche sedok guri pare. Ekkan guri guri lo. Te ekko indi side-odi. Ba, pet mane guri. Jara jara ekkur pokta agon, bor bor pokta age, ei je hegani ek dagi piren piren mane pettun dangor, hegani dor dor dangor, haje pettun bo bek dangor onne age. Sei babotte gunor olode ei yoga asonani ekkur upojogi ai, ekkur hamot jogi. Jora jori suloni, homor paja suloni, taratteyo. Te je at suloi, bara suloi, taratteyo ekkur upokar ai de ibeni. Ibeni daily, ibeni gorot benne benne guri parile, mane, se osuk bisukkanittun jadi gurinei aram pai, jadi gurinei mane uposom oi de ai. Te jai hok, mui hono yog master noi. Rojona no guriba de ai, tumi mone guriba de iben eje mane daily routine ijebe mui follow up gorong. Ibenire mane mui hamot lagange ai daily. Te ei channel-o maddhome do onek dol dol naj gan video, hoide je function, bole ama Changma doli tamaja bekkani mui share gorong. Jidu nahi naj gan doli tamaja sole, prai sidu mui mane on the spot-ot jeinei je video guri anongoi, video gorongoi, bek guri olode doli tamaja or hole prai jang mui onek jagat, bike loi jang, bodedi jang, dingiri singiri gurinei mane mui bekkunore entertain guri ragebar chesta gorong aide. Te iben olo jagagan ekka congested, hadakka digiyot, haje do yoga guribar sanne upojukto iyot noi jagagan. Tobu ekkan network age loge, plus hinang hoide idu Demagiri bazarot do ghor bhara gurinei thei do, te bej iye gurinei no parong. Live-an hinjan soler ekkena comment guri janiyo. Prai ekkan posar juni 15 bar, 20 bar, 30 bar, 40 bar, 50 bar guri parile mane ekku gom oide aide. Ekdom hali pedot benne benne gorana. Boron pedot ole duk pai pettoi. Boron pedot patte no gorana. Temple-o. Iyot je amar angul tan, angulor jora jori tan, te loge muscle ani mane barar je muscle age sinire puro upogar oi de iben. Prai 100 bar endokke gorana. 80 bar, 90 bar, 100 bar, jedok bar pare ai, sedok bar chesta gorana. Engari muttuno mane, engari gurebo mane. Iyen olo, te ekku dibare dengeri duribong. Aste aste guri. Clockwise, anti-clockwise, ortat boi gurebong, te aro ugudo boi gurebong. Tore hoide clockwise, anti-clockwise, ekka ekka. Egan padi ecche ebol, gorom gorom feel gorongor. Te mui ekkuno utte bereye oi parangor de. Seni olo prai almost mane Denedi taninei bangedi pelebong, bangedi taninei denedi pelebong, lamba lamba nije jikun. Seni olode upokaran. Amar bidiredi je throat, nostril, ei side-ot je blockage thai, iyeni je amar je nijesan pitte upokari oye bidirette. Ei senotte se blockage thai de iyeni bekkani sorai di aide. Lamba lamba guri tanibong, lamba lamba guri pelebong. Engiri prai 15 bar, 20 bar, 15 bar, 20 bar mane jiddur pare gorana. Iyeni goda brain-o ekka sharp oide dokken lagede ai, aram feel gora jaide ai de. Engani nejo ekka tani pelana. Denedi tani bangedi pelebo, bangedi tani denedi pelebo. Te ekko Kapalbhati guribong. Iben jen nahi gurilung sen olode onulom bilom. Te ekko jen gurim sen olode Kapalbhati. Nije chan sola mari mari pelana. Ekko mane saba jabo ai de. Ei indi olode bidiredi amar je bara laduri, sit ojobo, tur, kogomulo, hi hi age ai de, liver, seni bekkanir mane exercise obode ai. Hintu sette mainly olode priority dong olode mui hali pede ai, hali pet gurinei mane seni gottong ami. Borom pedot ole se sekkani exercise guri no pare. Te iyen olode benne benne gorana dorkar bej guri. Benne aro loge parile belle. Mui olode bej guri ekdom priority dong benne dem. Sanye se ijebe ole mui Kapalbhati gorong ikkunu. Ei Kapalbhati gano. Ek kurbar gurile gom oide ai de. Ekkan dojo soler mone gorong ejo sommo. Te ekku sen gurilung. Rajasthani, iye Juralok Marmar pura guri diye. Butterfly guribo, butterfly. Boi deba hotte exercise ani, right to mor be, bej hard noi, iyeni ekdom easy easy. Ekdom ekkan age mane, iyen olode indi pijedi je amar muscle age, backbone age, sibettei mane ibet hitte exercise age. Hojja na ai Changma hodai di ole. Boja no mung aro ibe. Mui proof peyonge ai de. Mane pijedi jarar jarar homor suloni age, iben golle exercise-an mane seni hiju, jeni nahi amar eragani weak age, seni hiju support oi di ai de. Hiju strong oi. Seni jedokkon strong guri no pari, sedokkon jong norom thebo, te loge suloni osubidha thebo di ai de. रहो हल्के, जियो खुल के, ettun sob somoi sigon driver seba. Pet ole sigon bana, iye mo pette nitto bukkottun o jolongor. Pet idu dangor no gorana, jittun pare pet sigon. Te boide babotte yoga asanani prai easy easy gani gurilung, degelung, bor borani hintu no gurilung ai de. Te ekkuno aro ekkan gorong obo, jai hok, iben hintu mui bej no parong noi. Hosto ijebe hintu guri guri nai. Aste aste ai bej noi. Duk jate mon bo bej no pai. Jara nahi boyoji agon, tara ole komor bo duk oi pare. Sen bej no urana dorkar. Ekku menanot jangor, iben noi mane ekkur homor bo upokar oide sen gurim ai de. Ei jen nahi gurim, iyen ekkur upokar oi. Mulo bijigun udi paribo na? Iye, hobi ekka udi paribo, hattoloi hobo paro de na? Iben olo ekkunu gul gul banana, rotes, mane den pak pak pak. Ei, iyan olode zero banana. Ei, iyot jibe nahi ana hobor age. Tus tus guri diye de, aram lage de, prai tus guri dibo. Homor suloni bola odotte ade. Ei, ekdom aram lage. Te ekku den pak, ekku den pak, ban pak do hittedi gurana ede. Ibeni dekka uccho, hintu buro manucchunotte ek pura gatte ai. Te jai hok, hoyekkan degelung yoga ason. Ei yoga asonani loi juni hiyo jonor upokar ole, moro upokar oye mone guri. Jai hok, iyeni daily gorot practice guribong. Ekkan thik ragebar chesta guribong. Daily juni gurile hono osuk bisuk ebar bone. Te han panot do hiju seni control gora pore ai, te mod bang hana te mane seni otirikto guri mane hana mane seni do khoti oi ai de. Jai hok, video bej lamba no gurim. Video bo ittu gurinei guri. Aro ejette hille porsu, porsu ejette dinot ai. Se pare gom gom mane ei hojjani mui degebatte bekkunore chesta gurim. Juju bekkunore hone video bo iyottun guri di patturu turu.